Konsekuenshanan korporal, doló di brasa i linfodeem. Brasa dolorido, skouder dolorido, ehersisionan. Dor di un operashon na pechu i e sikatris, movishonnan di brasa por bira basta limitá. E skarnir di skouder ta situá serka banda di dje. Movishon di e brasa por ta hopi doloroso den kuminsamentu. Mesora despues di e operashon, ehersisionan pa brasa por yuda drecha e movishon di e brasa i skouder. Si ta nesesario, bo por wòrdu referí na un fisioterapeut. Si mester haña radioterapia, bo mester por move bo brasa bon. Ta bon pa bo keda usa bo brasa mas normal posibel despues di e operashon. Pero bai poko poko ku hisamentu di kos pisá i evitá aktividat ku lo fòrsha e brasa. Pa tur aktividat, deporte tambe, ta konta ku bo mester kuminsá bèk poko poko. E kueru na e área di e operashon lo keda sin heful basta largu paso e nervionan a wòrdu afektá. Esaki ta sinti straño, pero bo ta kustumbrá i na dado momento lo e bira mihó. Ora bo ta kuida i hunta bo kurpa, hunta e área aki tambe, ounke bo no ta sinti nada. Linfodeem, terapia pa kueru. Un komplikashon ku sa pasa hopi ora di un operashon ta asina yamá linfodeem. Esaki ta un akumulashon di vògt ku por okurí ora e klir linfátiko wòrdu kitá, pero tambe komo konsekuensha di haña radioterapia na pechu. Ora tin sèlnan maligno den e klir linfátikonan bo'i brasa, mayoria bia nan ta hasi un okseltoilet. Esaki kier men ku kasi tur e klir linfátikonan bo'i brasa na e banda di e pechu malu ta wòrdu kitá. Klir linfátiko positivo, es desir ku sèlnan kanseroso den e kashi di pechu, ta haña radioterapia den mayoria kaso. Sin e okseltoilet, tambe e sistema linfátiko por a wòrdu afektá dor di e operashon i e radioterapia. Esaki por okashoná akumulashon di líkido linfátiko riba e pechu i den e brasa. Si bo brasa ta visiblemente mas hinchá, bo mester pidi un referensia pa bai un terapista di kueru òf un fisioterapeut spesialisá. E hinchamentu aki por okurí despues di tempu tambe. E brasa por sinti mas pisá. E siruhano òf zùster spesialisá lo wak i midi esaki durante e kòntròlnan. Paga tinu riba esaki. Terapista di kueru ta duna un tipo di masashi speshal pa stimulá e sistema linfátiko. Mayoria bia e terapista di kueru mester hasi uso di bandashes pa kombatí e hinchamentu di mas pió. Bo brasa mester yega su forma original dor di mar'é. Bo brasa ta keda mas delikado di loke e tabata despues ku e klir linfátikonan wòrdu kitá. Pa evitá linfodeem den futuro tambe ta importante pa evitá na usa e brasa. Purba di no hisa kos pisá, preferiblemente ku e preshon i ku e sanger na e banda salú. Traha den kas i den kurá ku wante bistí pa evitá haña herida. Si tòg bo mester haña un herida na e brasa, bo por haña un infekshon. Frié na tempu por yuda hopi bon. Hopi bia mester di un kür di antibiótika. Si bo bai un fakansi na un otro pais, Bo mester tin e kür ku bo pa siguridat. Un herida semper mester wòrdu tratá bon i lihé ku un produkto pa desinfektá. Esaki por kousa wondroos. Maneranan pa tene bo udeemarm den kondishon. Unu. Landa. Dos. Usa un stressbal regularmente pa stimulá e sirkulashon linfátiko. Tres. Tene bo brasa na laria de bes en kuando. 4. Evitá friu i kalor ekstremo. Hopi hende muhé ku limfoedeem ta bisti un mea pa brasa di brei spesial ku por rèk, ku ta sòru pa e brasa keda den e forma korekto. Esaki ta duna e bena linfátiko masashi pa e kuminsá sirkulá. Tambe tin mea pa brasa den kolónan leuk i alegre pa bisti riba mea pa brasa di brei. Tin hende muhé ku ta keda ku nan mea bistí henter dia. Otro hende muhé ta bistié mas tantu pa hasi deporte, kana òf durante di un buelo.